gorngv guaav. Buangh mbuo mienh muoz oc. Ih hnoi mbuo mienh muoz mingh haaix lauh? Ih hnoi mbuo mienh muoz yiem longx nyei saah? Yie mbuo naaiv ih hnoi maiv maaih dienx daaih nor, yie mbuo nongc zaangc zouv hnaangx, zaangc zouv hnaangx nyanc hnangv. Uai, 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 uai. Mv deix i jiex hnoi beiv duqv ninh mbuo zoux haaix norm dorngx maiv maaih dang. Maiv maaih dang daaih yie mbuo naaiv butv douz zouv hnaangx. Nongc douz zouv hnangv. Mv deix i jiex hnoi yie mbuo kungx nongc douz zouv hnaangx yuonh hnangv, maiv maaih dienx daaih daaih. Uai, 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 uai. Mv deix norqc se ndaaih bieqc biauv oc. 11 dimv bienx naaiv mbuo mienh muoz nyanc hnaangx nyei fai maiv gaengh oc. Mv gaengh duqv. Maiv gaengh duqv hnaangx nyanc hnangv. Zuov gau dienx daic mingh. Uai! Uai! Duqv lorqc se. Zuqc guanh zeiv. Mv maaih guanh, ninh mbuo oix bieqc biauv haic. Nziaaux aengx hlo nyei. Ih hnoi haiz yuoqv deix nyei. Yuoqv deix nyei naaiv maiv maaih dienx. Dorh ninh siou. Zungv bueix lamh duqv nyanc aqv. Oix, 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 oix oc. An za'damh zorqv deix ga'naaiv daaih uix. Buoc zengv gaux zungv, buoc zengv zengv gaux zungv nziex daaih. Zorqv bun meih mbuo yiem ndau nyanc. Mbuo mienh muoz zuqc nongc naaiv dorh zunv hnaangx maiv zuqc. Wuov zanc yie mbuo kungx nongc naaiv zunv hnaangx. Naaiv se ih zanc mv nangc nongc hnangv. Yie kaax ndau deix lai. Naaiv dangh aengx zunv deix orqc. Mv deix naaiv yie mbuo heuc zoux ndau wuov dix-sen biouv. Yie kaax bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Deix naaiv orqc, deix se ndau wuov mbuo Iu-Mienh mbuo heuc zoux dix-sen biouv wuov. Yie mbuo heuc zoux dix-sen biouv. Cau daaih nyanc ndaang mv deix fungx diuv kuv maah mv deix aac. Naaiv maaih deix ndau wuov yangh in ndoih. Deix naaic mv gaengh zouv aqv. Paaix naaiv norm fu'nyimv. Naaiv norm se wuov fu'nyimv orqc. Mbuo mienh muoz zeiz heuc fu'nyimv zeiz nor naaiv lorqc. Naaiv oc, naaiv norm se mbuo Iu-Mienh mbuo heuc zoux fu'nyimv wuov orqc. Breakfast. Laengz zingh oc, laengz zingh beiv camv oc. Naaiv ih hnoi yie mbuo naaiv maiv maaih dien daaih, butv douz zouv hnaangx hnangv. Beiv mbuo buoz njormh nyei fai mv gaengh, mv gaengh. Yiem huaav norm hitv buoz njormh maiv orqc. Zuqc loh. Zorqv naaiv ndau wuov cang imx, cang imx gomv zeiv. Naaiv mbuo nongc douz zorqv hnaangx daaih ninh kuv haic nyei, ninh ndang haic nyei oc. An zeiv hnaangx daaih hnangv, hietv norm fu'nyimv. Dungz, dungz fai? Hnangv naaic, dungz. Wuov dauh dungz nyeiz. Mborqv nzipc maah. Naaiv dongh hnangv ndo wuov deix fu'jueiv yangh se mbuo an nzaeng mbuo pai oc, pai ndopv. Hlo nor se mbuo nanv maiv duqv, se mbuo dorh mingh bangc nzaeng hnangv deix pai. Zungv duqv lauh haic, maiv zouv deix mbu'nyimv. Fai mienh, naaiv zouv haaix nyungc ndau wuov? Caeng wuov. Mv deix fu'nyimv se yiem naaiv mbuo naaiv Việt Nam deix fu'nyimv naaiv gaam. Ninh naaiv la'sic gaam mbuo ndau wuov zouv torng wuonh torng daaih kuv. Ninh mbung, mbung mv deix fu'nyimv aac. Mv deix naaiv yaac mv zeiz mbuo mienh nyei lorqc, mv deix se ndau wuov ganh ziqc zei. Ganh ziqc zei nyei hnangv. Mbuo naaiv, yie mbuo naaiv ih zanc maiv gaengh maaih fu'nyimv, se ziangh zuangx cingx maaih wuov fu'nyimv duan. Dongh nyinh hnoi yie maaih qiex norm video yie mbuo mingh gaeqv lai wuov, mingh gaeqv lai yie mbuo nietv fu'nyimv dueiv wuov orqc. Maiv gaengh maaih ndau wuov deix fu'nyimv lorqc. Cuotv mingh. Hnangv deix se dangh mbuo nzaaux daaih kuv nyei orqc. Mangc daaih zungv kuv nyei. Duqv. Yie mbuo naaiv hitv ziang zouv lai-hnaangx nyanc hnangv aqv. Zuov gorx dienx, mv maaih dienx daaih. Caangv nyanc zungv ngaatc jaax gorngv. Duqv daaih. An zunv naaiv, ndau zorqv wuov norm ga'naaiv. Taux nitv zungv maiv gaengh maaih dienx nyei. Kuv la'hlopv nyei loh. Tov deix fu'nymv se mangc duqv kuv nzengc aqv. Maaih netv naaiv. Netv daaih. Mouc nzengc. Mouc nzengc. Mv deix fu'nymv nyim ndaangc mau oc. Ov, cuotv mingh. Deix bienv nor zoux taux. Naaiv. Nzeix gorqv oc. Yie mbuo naaiv Iu-Mienh hnangv nor deix, mbuo zoux nyanc zoux hopv, naaiv se hnangv nor deix oc. Naaiv, ninh se dorh daaih zorqv. Wuom camv deix. Torng camv deix. Yietc norm dorngx ca'lengc maaih yietc norm dorngx nyei zoux oc. Naaiv yie mbuo, naaiv yie mbuo oix, yie oix ziux daaih bun mbuo hiuv duqv se yie mbuo naaiv Iu-Mienh yiem naaiv mbuo zouv nyanc zouv hopv. Zorqv deix nzauv. Yie mbuo naaiv yie mbuo nyanc hopv youc nyanc hopv nzaaih nyei. Hnangv norm baav dorngx nor ninh mbuo youc nyanc zaamv hnangv orqc. Mv gunv nor yie mbuo naaiv yie mbuo nyanc nzaaih. Ceng daaih mbienv nor. Nor naaiv mbienv daaih beiv. Nor deix se zorqv yietc dangh se duqv nyanc. Naaiv nor deix ziux mbuo mienh muonz duqv guh gaatv oc. Jangx mbuo Iu-Mienh zouv lai-hnaangx, zouv nyanc zouv hopv se hnangv nor deix. Naaiv yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv oc. Hiuv duqv mbuo Iu-Mienh Se zouv la'hnaangx dongh mbuo nongc douz, nongc zaangh, nongc douz zouv la'hnaangx se mbuo se fungc nor zouv. Zeiz nyei, naaiv se ndau wuov fu'nyim siqv oc. Fu'nyim yaangh horc. Gan zengv aqv oc. Naaiv oix ziux daaih bun mbuo yietc kaaix mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv se mbuo zouv la'hnaangx, se mbuo fungc deix nor zouv. Mbuo naaiv Iu-Mienh yiem naaiv youc hiuv duqv se zouv zuoqc nyanc hnangv oc. Zouv daaih ninh zuoqc hnangv. Mienh gorngv se mbuo nyanc zuoqc hopv mbueix hnangv oc. Mbuo maiv yietc mv haih zouv duqv haaix nyungc kuv. Naaiv lorqc. Mbuo Iu-Mienh zouv. Naaiv deix se hnangv yie mbuo naaiv maaih dienx daaih. Mv deix se aengx uix dungz oc. Wuov dauh duqv nyeic maiv gaengh nziex. Laaix yie dorh zengv naaiv daaih bun ninh mbuo nyanc aqv. Naaiv. An zengv naaiv bun meih mbuo nyanc. Oix, cuotv mingh. Naaiv hnoi deix mingh mingh daaih daaih dongz deix nyei mbuo mangc liemh nzoih mbuo mangc mienh mbuox mbuo zoux hnyouv ndaauv deix oc. Dongz daaih youc mbuo buoz-zing youc huaa mueic biangh nyei oc. Gorngv aengx ziex jangx, yie aengx ziex jangx zuqc mingh daaih mingh, mingh naaiv mingh wuov daaih. Naaiv gan zengv mbuo, mbuo Iu-Mienh leiz se mbuo nyei mienh leiz se mbuo se zuqc mbuo huin hnaangx oc, mbuo huin hnaangx se huin bieqc hnangv, maiv huin cuotv. A'cangv yie huin dorngc mingh. Gan zengv zingx mbuo mienh leiz se mbuo se huin bieqc mv ziex oc, mbuo se maiv duqv huin cuotv. Naaiv se gorngv deix dien mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv beiv duqv maaih deix mienh muoz, beiv duqv se maaih deix mienh muoz ndau hiuv duqv maiv hiuv. Haiz ziex fai maiv gaengh haiz ziex oc. Naaiv huin hnaangx se guei zuqc maaih zengv wuov, hnangv gorngv se maaih zengv leiz oc. Butv douz hiaangx deix zouv dangh se zuqc duqv nyanc. A'cangv meih zouv zuqc ndau wuov, meih cauv zuqc deix zanh nyei aqv. Wuov dauh dongh mingh du lịch hnangv. Zoux zengv naaiv. Zaangc zungv an buangv aqv. Zoux zengv naaiv dangh ninh ganh zuoqc oc. Maaih ziangh hoc kuaai duqv nziang deix. Ziux daaih mbuo mienh muoz mv duqv guv gaatv oc. Ziux mbuo zouv naaiv, naaiv hnaangx naaiv zoux naaiv zoux wuov mienh muoz yietc kaaix. Liemh nzoih naaic yie oix ziux daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc oc. Mangc gaax mbuo Iu-Mienh yiem yie mbuo naaiv deic-bung se ndorm muonz yie mbuo zouv lai-hnaangx se fungc deix nor zouv. Se yie oix ziux daaih bun mbuo yietc kaaix mbuo zungv duqv buatc nyei oc. Ziux daaih bun mbuo haaix dauh zungv mbuo zungv duqv hiuv duqv. Yie guei oix meih mbuo ziux camv. Yie zungv oix meih mbuo ziux meih mbuo nyei deic-bung nyei dorngx daaih bun naaiv yie mangc lorz haaix gunv maaih deix mienh muoz yaac guei ziux, gunv maaih deix yaac lorz mv buatc ziux oc. Laengz zingh dauh baeqv oc mangc norm video naaiv. Mbuo zouv hnaangx oc, zouv lai zouv hnaangx se mbuo Iu-Mienh se hnangv deix. O, a'sing maiv gaengh haiz jiex a'cangv dongh wuov yie gorngv wuov. Maiv gaengh haiz jiex dongh wuov mbuo, yie gorngv mbuo huin hnaangx wuov oc. Mbuo huin hnaangx se naaiv huin bieqc, maiv duqv huin cuotv wuov. Mbuo haiz nor wuov domh mienh gorngv oc, haiz domh mienh gorngv se mbuo huin hnaangx, huin daaih bun hnaangx kuv, bun hnaangx ndor nqaai lorqc wuom se mbuo zuqc guinh. Norm cang naaiv mbuo zuqc guinh bieqc hnangv. Mbuo maiv duqv haaix deix guinh cuotv maah oc. Maiv duqv meih mbuo nyei deic-bung meih mbuo oix zuqc hnangv nor deix maiv zuqc gunv se wuov zanc hnangv mbuo naaiv deic-bung mbuo Iu-Mienh mbuo domh mienh hnangv nor deix nziaaux se mbuo gan zengv. Maaih dienx se nongc naaiv zouv hnaangx camv hnangv. Maaih dauh baeqv nor, dauh baeqv ninh yiem huaav, ninh yiem huaav Meiv Guoqv ninh za'jangv fiev nzaangc daaih naaiv. Guov a'dangh yiem daaih, a'dangh yiem daaih ndor caux ninh gorngv beiv duqv dauh baeqv nziex guei zingh dorng mangc zengv bei, mangc zengv ndor ninh fiev deix nzaangc daaih bun yie. Zingh dorng fiev nzaangc daaih bun yie, guov yie maiv haih doqc. Naaiv norm ziangh hoc nor mbuo mienh muoz-doic mbuo yiem huaav njiec guoqv huaav mv baac zungv buoz njormh nzengc aqv orqc. Mbuo yietc kaaix liemh nzoih yiem huaav zungv buoz nqormh aqv. Yie mbuo naaiv yie gorngv buoz nqormh aqv, buoz nqormh guonv caux mbuo mienh muoz-doic gorngv gau camv deix. Caux mbuo mienh muoz-doic gorngv gau camv deix daaih, lauh lauh aengx ndau wuov zorpc zuqc biauh zuqc wuov mingh. Gan nzengc nor se yie mbuo naaiv yie mbuo gorngv buoz nqormh guonv nor, caux mbuo gorngv gau camv deix. Zeiz nyei hnitv naaic zungv zaih oc, hnitv se huaav yie mbuo naaiv kuv 12 dimv, 12 dimv ziex 12 norm ziangh hoc ziex. Se huaav ndortv nyutc guoqv huaav hnangv ziex dauh baeqv mbuo, yie a'luoqc caux meih mbuo gorngv waac wuov se, yie a'luoqc caux meih mbuo gorngv waac wuov se ndorm zungv 10 norm ziangh hoc ziex oc. Hnitv naaic, hnitv 10 norm ziangh hoc ziex nor zungv bueix gormx duqv aqv. Laengz zingh, laengz zingh a'baeqv oc, laengz zingh a'baeqv hnitv zungv horpc gei mangc video nyei, laengz zingh camv. Naaiv oc mbuo mienh muoz-doic, naaiv zouv hnaangx. Zeiz nyei. Hnitv yie mbuo naaiv se 12 diemv ziex 11 buon. Zungv mbuo zungv gorngv camv deix aqv orqc, ndau wuov gorngv ndau ba'ziex norm ziangh hoc ba'ziex dimv wuov, mbuo zungv gorngv camv deix aqv. Naaic huaav nyutc guoqv huaav hnitv, dongh ziex dauh a'baeqv mbuo, ziex dauh a'deic mbuo yiem naaic norm dorngx se nqa'haav deix dongh naaiv norm dorngx Việt Nam naaiv orqc. Da'beiv gorngv taux ndimh soux nor se nqa'haav deix nqa'haav i norm ziangh hoc. Yie mbuo naaiv hnitv lungh an zaangc, yie mbuo zinh dorng nyanc hnaangx nor se a'baeqv mbuo huaav zungv lungh hmuangx, lungh hmuangx aqv. Laengz zingh, laengz zingh camv. Zinh dorng zouv, zinh dorng zouv zengv nyei. Naaiv wuov fu'nyimv, mbuo gorngv fu'nyimv orqc, fu'nyimv naaiv maiv gaengh zuoqc. Zouv zengv naaiv maiv gaengh zuoqc. Naaiv mingh zorqv deix hmei an zengv. Naaiv norm ongx naaiv, naaiv norm se ongx, mbuo dorh daaih zaangh hmei. Hmei se mbuo nyei, mbuo ga'ganh uix dungz nyei hmei oc. Mbuo nyei dungz mbuo ga'ganh uix daaih wuov. Mbuo uix daaih ninh hmei cingx daaih kuv. Mbuo nyei dungz se dungz zieqv, camv-buonc mbuo uix dungz zieqv wuov, ninh nyei hmei se la'sic ndaang. An zengv. Naaiv norm se heuc zoux ongx. Naaiv norm ongx naaiv mangc mv nangc zien orqc. Naaiv se ongx lorqc. Mbuo mienh mbuo heuc zoux ongx wuov orqc. Ziex dauh a'baeqv, bun yie Tov zuiz camv oc, maaih haaix norm dorngx haaix norm video yie ziux daaih ndau wuov gorngv taux maiv yaauc nor mbuo liemh nzaih mbuo hnyouv ndaauv deix oc. Maaih norm baav video wuov yie ziux a'nziaauc lo haaix bun mbuo liemh nzaih mbuo mienh muoz mbuo mangc a'nziaauc lo haaix hnangv mbuo liemh nzaih zoux hnyouv ndaauv deix. Maiv gaengh gorngv zuqc mau. Meih mingh zoux gong nzuonx aqv. Nyei hnoi maaih ziex dauh a'baeqv wuov gorngv, faix caux yie nyei mienh sieqv dorn gorngv waac nor wuov, wuov deix ziex dauh deix wuov horc. Naaiv ninh jangx mingh zoux gong nzuonx. Kouv gorx oc. Duqv zeiv camv gorx oc. Maiv diex đến giờ đây. Hôm qua đến giờ đã có điện đâu. Cái này sao lâu chín thế nhỉ? Lâu mềm thế nhỉ? Bí hôm qua. Hả? Bí hôm qua. Hết bếp ga luôn á. Hết rồi. Nhiều nhỉ? Ừ. Ov, meih norm buoz-jorng nzueic gorx oc. Guinh daaih yie bun ziex dauh baeqv mangc deix dien maah. Naaiv. Naaiv se ndau yie mbuo ndau Iu-Mienh nyei ndau mbu'jorngx orqc. Naaiv se mbuo mingh haaix norm dorngx lo hlaaix se mbuo buix zengv mingh. Naaiv nzueic nyei naaiv norm mbu'jorngx. Mbuo ga'ganh zoux daaih, ga'ganh lunh daaih. Wuov zanc se faix wuov fu'jueiv se yietc dauh oix yietc norm mbu'jorngx, oix domh mienh lunh yietc norm mbu'jorngx daaih mbuo buix zengv mingh gaanv hei, gaanv yaux gai. Taux ziex hnyangx wuov mbuo mingh gaanv yaux gai se dorh naaiv mingh zaangc dorngc zaangc lui-houx wuov. Dorh naaiv norm mbu'jorngx lorqc. Ih zanc mbuo mingh ndeic lo hlaaix, mbuo se mingh dorh zengv mingh gaeqv lai aqv fai mbuo buix zengv nzuqc limh, buix zengv mbuo nyei youh ndie dapv zengv naaiv. Ninh caux zengv ndau wuov, mbuo mingh gaeqv ndie lo hlaaix dorh daaih zaangh. Gorngv zunv se naaiv dorh daaih zaangh meix nyungc orqc. Duqv zuqc an nzangc. Gormv haic nyei. Mv Guaav hlo. Maaih deix nyei hnangv oc. Ndaang guaax. Deix naaic aengx caux deix diuh sen oc naaiv. Dongh mv deix diuh sen naaiv mbuo nyanc ninh yaac mbiev mienh, mbiev mbuo camv haic nyei. Mv deix diuh sen naaiv, mbuo oix nyanc diuh sen camv. Meih mingh huaav baeqc guoqv nziaauc mborqc. Naaiv se duqv hoc buov wuom. Duqv an zengv ndau zunv bieqc mbanc dieh nyanc hnaangx aqv. Ih hnoi naaiv yie mbuo maaih buo dauh. Buo dauh. Ndaang gorx. Yie haiz zouv hnaangx daaih zouv duqv kuv guaax, lauz deix hnangv. Zouv zuqc lauz deix dinh hnangv. Nor nyam maiv duqv deix bou biangh mbuo maiv zeiz. Hả? Có trứng có lạc thì không nấu. À, đang phát trực tiếp à? Có email quảng cáo à? Wuov naaiv kuv gorx. Naaiv mbuo heuc hnaangx se heuc i zeih, mbuo mv maaih leiz heuc yietc zeih hnaangx oc. Naaiv mbuo nyanc deix dorc zengv orqc. Mv deix a'cangv meih maaiz deix wuov. Guon naaiv se ndau mienh gaax nyatv daaih mv zeiz mienh nyatv deix, yie horpc haaix kuaai nyei. Yie mbuo zomv bieqc nyanc hnaangx oc, mbuo mienh muoz-doic oc. Naaiv ziux yie mbuo nyanc hnaangx, yie ziux yie mbuo nyanc hnaangx bun mbuo mienh muoz-doic oc. Yie mbuo mienh muoz-doic mv gaengh buatc ziux yie mbuo nyanc hnaangx oc. Yietc liuz ziux mv gaengh buatc ziux yie mbuo nyanc hnaangx, daaih yie ziux bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc caux mbuo nyanc hnaangx oc. Yie mbuo naaiv nyanc hnaangx naaiv mbiauh mv deix zouv mv deix naaiv siqv nyei, hmeiv siqv nyei hnangv naaiv. Hmeiv siqv nyei guonv ninh zungv kuv haic mv deix aqv. Mbuo nyei mbiauh hmeiv, ndau wuov ndau mbuo heuc zoux bieqc tiau, duih tiau wuov. Deix naaic nyanc mv nzengc nor dapv deix cuotv. Buatc nzueic guai. Buatc lai hnaangx mbanc duqv nzueic. Naaiv meih ih hnoi yie zouv duqv deix hnaangx, zouv duqv deix fu'nyimv, deix fu'nyimv se yie mangc zungv kuv buatc kuv aqv. Zorqv deix cuotv maah. Aengx fu mingh aengx zouv duqv deix dieh sen. Dauh se yie nyei youz, dauh se mienh sieqv duan. Camv haic, ndamv deix cuotv mi'aqv oc. Nyanc mv nzengc. Deix nyanc se mbuo se aengx mingh zoux diuh gong orqc. Mbuo i dauh mbuo buo dauh aqv. Mienh gorngv zoux nyanc, zoux nyanc zoux hopv nor wuov. Se deix se mbuo buo dauh se mingh. Mv deix se ndau wuov deix heuc zoux lai-sui orqc. Lai-sui mv deix se ganh zeiz zeiz ninh mbuo zoux daaih mv deix naaiv. Aengx dongh ndapv mv deix se ndau wuov deix bouh biangh orqc, mbuo mienh muoz-doic mbuo dongh deix naaiv deix se ndau heuc zoux deix bouh biangh nor wuov. Mbuo nongc deix bouh dapc mbuo zoux daaih wuov ni, dongh deix lorqc. Deix dieh sen caux deix se ndau wuov fu'nyimv, fu'nyimv mbuo camv zouv daaih wuov, yaac mv maaih orv orqc. Nyanc deix cingx daaih kuv. Nyanc deix cingx daaih ninh cingx daaih maiv gunc aqv, maiv junc aqv. Deix niv ciouv nyei. Mv deix se gam wuov deix. Ziux deix dien yie nyanc haaix oc. Dungx. Mbuo mienh muoz caux yie mbuo nyanc hnaangx oc. Naaiv yie mbuo nyanc hnaangx. Naaiv yie mbuo nyanc hnaangx naaiv. Ih zanc zungv nyei nyei nor, yie kuv zoux daaih lauh zungv. Nyei haic. Ih zanc maiv nangc zuqc nyanc hnangv mbuonv naaiv, hnangv wuov zanc oc. Wuov zanc nyanc hnangv mbuonv mbuo dorh wuov gu'maeqc wuov, mingh morc gu'maeqc daaih mbuo zaang wuov. Ziex dauh auv-baeqv mbuo caux yie mbuo fun mbuo nyanc hnaangx oc. Se kangv deix fu'nyimv, deix fu'nyimv maaih camv zouv daaih wuov. Mbung gorqv deix yaac gaam. Cuotv lorz biauv-gaang dangh jiez huaanv, buatc nzieqc lorz. Laengz zingh a'baeqv oc. Naaiv yie mbuo Iu-Mienh yie mbuo nyanc hnaangx sun haaix deix. Dongh hnangv yie mbuo, yie a'loc ziux guei zoux zoux taux wuov ndau wuov ziangh hoc, taux ziangh hoc nyanc hnaangx oc, taux ziangh hoc nyanc hnaangx wuov yie aengx maiv ziux bun mbuo mienh muoz wuov. Weic zuqc naaiv mbuo nyanc hnaangx, nyanc hnaangx mbuo aengx nziuc ga'naaiv kopc kopc deix mbuo haiz maiv yaauc. Mbuo nyanc hnaangx mbuo haiz mbuo nziuc hnaangx lorz haiz nziuc lai hnaangx mbuo kopv kopv nyei daaih, yie haiz maiv yaauc deix yie guei maiv oix ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Se taux haaix zanc taux nyanc hnaangx yie aengx zatv, yie zatv daic mingh. Yie aengx zatv daic mingh nor aengx guonv ih hnoi naaiv yie oix ziux daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv se zouv yietc donx hnaangx, yiem zouv hnaangx taux nyanc hnaangx mbuo mangc dieh se mbuo fungc deix nor oc. Yiem mbuo naaiv nor wuov Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam nyei dorngx se fungc deix nor naaiv yie aengx ih hnoi naaiv daauh nzunc yie ziux yie mbuo nyanc hnaangx bun mbuo mienh muoz daaih mbuo mangc oc. Maaih camv diuh yie maiv oix ziux mbuo nyanc hnaangx daaih bun mbuo mienh muoz, bun mbuo mienh muoz buatc weic zuqc se mbuo nyanc hnaangx youc, ninh youc heuc aengx ndau wuov nzuih baeng ninh youc aengx nyei. Ndau wuov nzuih baeng aengx nyei ginv hmei daaih. Naaiv. Nzuih baeng ginv hmei daaih yie maiv nangc oix ziux bun mbuo mienh muoz. Gunv naaiv ih hnoi yie zoux, yie zoux hnyouv ngaengc deix yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. O, Fuqv aac, ndau wuov dongh wuov norm, wuov diuh ga'naaiv-sui wuov yie oix mangc nyei nyei, gunv maiv buatc naaic, Fuqv dorh bun yie. Nyanc deix mv deix deic-bung biangh se daaih kuv deix. Wuov deix lai-sui, wuov deix normh sui, daaih zoux deic-bung biangh wuov. Zoux deic-bung aqv. Fuqv yiem huaav wuov maiv gaanv fai? Nyaam oc. Ziqc huaav gu'yiem huaav maiv gaanv fai? Liz. Fuqv guei horqc liz orqc. O, Thiang. Thế anh xin lỗi nhé, chắc là mải, chắc là bận. Và anh không kịp dép tin nhắn. Tại vì là có mấy bác, nhiều bác ở bên Hoa Kỳ, các bác cũng nhắn tin xong là chắc là anh cũng quên, không xem được hết tin nhắn. Để anh xem lại xem nào. Bung ngorc jiex. An funx. Fuqv. Naaiv ih kaaix ziex dauh baeqc mbuo nyanc. Naaiv dongh mv deix deic-bung biangh naaiv zingx dingc kuv nyei, zorqv hnaangx daaih kuv haic nyei. À, đúng rồi, vợ anh đấy. Naaiv se wuov yie nyei mienh sieqv mienh. Qiex dauh baeqv oc, naaiv se yie nyei mienh sieqv mienh oc naaiv. Dongh mbuo yietc kaaix mbuo liemh daaih mienh muoz gorngv oix mangc kaan wuov, mbuo oix liemh daaih oix taux gorngv waac wuov. Duqv nyanc zungh nyanc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic camv oc. Laengz zingh ziex dauh auv-baeqv mbuo yiem huaav nyei guoqv hlaax taux naaiv norm ziangh hoc zungv maiv gaengh buoz njormh caux fun mangc fun norm video naaiv, zungv laengz zingh mbuo mienh muoz-doic camv. Maaih camv norm video wuov, camv norm video wuov naaiv ziux daaih, ziux daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc a'nziaauc hnangv. Mbuo liemh nzaaih mbuo mienh muoz daaih duqv buatc ninh nor mbuo mangc a'nziaauc oc. Gorx maiv gaengh oc, maiv gaengh nor, maaih zingh dorng kế hoạch. Duqv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic camv. Laengz zingh ziex dauh baeqv naaiv mangc norm video naaiv, naaiv zungv liuz aqv. Laengz zingh mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic mangc norm video oc. Buangh mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic yiem da'nyeic norm video. Zungv oc, deix aqv, fuqv maaih yietc dauh gu'nguaaz. Ginv zuqc taux auv-baeqv mbuo yiem huaav nyei guoqv hitv zingh dorng buoz-njormh kuv oc. Zungv haih mbuo aengx maaih maanc buangh doic, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc norm video. Bye bye.